Kacarita jani I Nyoman Jater matekap ka umoné. Sabilang lai tugungina tekén idénja, setiap sabilang wai abana dedaaran nasi, béné pesan cenghis tekén jukut don séla sawi marorogan. Kéto-kéto dogén dedaarané idé. Ya ajak I Nyoman Jater. Né jani kacarita ia nampedang sampiné ka pasisi. Semeton sareng sami, uning pasisi? Uning pasih nggih? Napi nggih sané wénten ring pasih semeton? Nggih. Patut wénten nggih. Mangkin tampedanga sampiné di sisin pasih. Tepukina lantas ada jukung. Nggih, jukung punika ngaba bé misi bé bana. Ditu lantas suukina juru pencar nika, lantas ia upahina bé bana. Kacarita mangkin, bé bana punika abana mulih, édénganga tekén I Blenjo kurenané. I Blenjo makesiab ia tengkejut. "Ih, ih, apa to? Apa aba cai mulih? Ento wéh, tukang, tiang sing bani, tiang sing bani, ngudiang uli cai mulih?" I Nyoman Jater kedék makak ia. "Wéh, Blenjo, né sing jelipi. Né adané bé bana. Kema gaénang, waké daaran nasi. Olah bé banané anggon bé kuah. Sané mangkin, ngalahina tekén Nyoman Jater ka umoné. I Blenjo jumah suba ia ka paon. Ngendihang api di panci pajukutané ento, clempunganga bé banané, jujukanga kaliwat. Clempahanga masih kuangan. Kénkén carané jani? Kéweh I Blenjo lantas. Milah ia lantas kapisaga kema mai. Dajan umah lantas ngalih pisagané Mén Wayan. "Mén Wayan, Mén Wayan. Mén Wayan ngelah panci lantang. Kema tengokin ka paon, ada panci pajukutan dogén." Kema lantas I Blenjo ngalih-ngalihin di paoné, ningal-ningalin panci lantang, tusing masih ada. Buin ia ka pisagané bedelodan. "Mén Nengah, Mén Nengah. Mén Nengah ngelah panci lantang. Tegarang dengokin ka paon. Ada panci pajukutan dogén, anggo suba ditu yén kanggoang." Ka paon lantas ia I Kenyel sajan, suba ia kema mai, tusing sajan ia maan nyilih panci lantang. Neked jumah, madaya I Blenjung, gantunganga rebanané, laut ia majalan ka tengah betén. Ditu ia nyemak sabuk tekel. Lantas ia grugung-grugung di beténé. Né jani kacarita, I Nyoman Jater suba teka uli umané. Dokopanga rebanané nu magantung di apit-apit. Yéh, né nguda nu magantung rebanané? Kaukin angkuran. Yo, yo, yo. Nguda nu magantung rebanané? Dong ngudiang, Nyai medem dini? Aduh, cang ngelam, Nén. Kadén tundén nglablab anggon bé tuah. Sing nyidang, cang ngelam, Nén, sakit sirahé. Lantas I Nyoman Jater ka paoné ngendihang api, nungguang payuk kajumutané ento. I Blenjung madasar nasi. Semeton, uning napi madasar nasi nika? Madasar nasi nika artiné ngintip uli bolong témboké. Ditu ia bangun. Nggih, ngintip uli bolong témbok. Duh, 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 duh. Kéto carané ngolah bé bana. I Nyoman Jater, padidiné ngracik bakso, ngracik bakso. Ngracik bakso, makebyur baanné, nus-nus ajak I Blenjung. Wih, jon baanné. Buin ia malipetan nyaru-nyaru sirep. Né jani suba lepeng, suba dadi bé bana makuah. Kanjéna kurenané ka tengah betén. Lawan-lawanan ibané medal, éngkén, jemah kicang-kicang nasi. Dadi masih ka paon kurenané nyemakang I Blenjung nasi, abana ka tengah betén. Balina abedik, ngeriik ia I Blenjung. Ih, jauh nasi. Bes éncéhang né. Buin Nyoman Jater ka paon nyemakang nasi, buin abana ka betén. Bes pada tani, buin ia ka paon nyemakang kuah, buin abana ka betén. Kanti bakat piringné misi nasi, misi kuah. Lantas I Nyoman Jater medaar, lantas ia ka umané. I Blenjung disuba kalina ka umané, ngelah ia daya daar né nasi ajak bé banané ento, telahanga lantas pantika panciné kanti belah. Kacarita jani Nyoman Jater teka uli umané, ditu lantas ia tekejut, basangné seduk. Kénkén carané jani mara ia ka paon, tepukina panciné belah, takonina kurenané. "Nyo, nyo, adi belah pancié?" "Ada cicing makerah busan," kéto ia masaut. Gelis sang satua, sané mangkin wénten karya di désa. I Nyoman Jater polih ngayah. Tur masuang pepesan tetenaan telas. Mulih ia takon tekén kurenané I Blenjo. "Njo, Njo, Njo, bisa ngaé telas?" "Bisa. Telasné mapayasan to." Kéto abeté I Blenjo. Kalahina ngayah tekén I Nyoman Jater. Né jani kacerita jumah, I Blenjo bintik ia ngalih nyuh abukul, ngalih don anggon ngaput telasé ento. Laut gaéna basa, laut kaput kapayasina. Kanti ia mumpun-mumpunan, makelo-kelo sawaé ia mumpun kanti liu telahana sané. Sing nyak lebeng-lebeng. Anak I Nyoman Jater, nak ia makemit di pura, buin maniné, teka lantas mulih, takonina. Pelasé tekén Nyoman Jater. "Njo, Njo, kén pelasé?" "Né, né, suba pelas Nyoman, né. Suba beneh adané pelas, kema aturang ka pura." Né mangkin ka pura lantas ia ngaba pelas ento. Neked di pura, serahina ban kelian saréné. Tengkejut kelian saréné nepukin wadah pelas ento, énggalina gagaha tekén kelian pelasé. Gedé ngakak keliané. "Jero, jero semeton sareng mriki, mriki jero, tingalin ja. Pelasné kurenan I Nyoman Jater, né apa pegaén kurenan Nyoman Jateré?" Énggalang semeton saréné mangkin saja konyang gedé ngakak. Gedé ngakak ipun konyang lantas lipetanga pelas ento orina abana mulih. I Nyoman Jater jengah lantas ia mulih neked jumah, tepukina negak di batarané I Blenjo, jeg timpuh kén nyuh ento. Kanti I Blenjo uyang-uyangan kapetengan, lantas ia maglebug. Tusing ada apapakan basé, lantas ia ten jeg pagruduk krama banjaré teka nengukin kema. Né kacerita mangkin, I Nyoman Jater mangkin malih ka ngayah jagi bungahang sekar di pura. Krama désané makejang sibuk, wénten sané nglawang. Nggih. Nah, I Nyoman Jater upahina tenggek céléng abané mulih. Né jani tenggek céléng ento abané mulih. Tundéna kurené I Blenjo ngolah. Suba neked jumah, kéné apa guna. "Njo, Njo, né ada tenggek céléng, olah, gaénang pasang gedé. Anggon bék genyol." Suba lantas kénten. Jeg payasé agung ajan céléngé kanti cara légong. Saja, saja buka kéto sing nyak cara padikané. Sing bisa ningeh munyi upah anaké belog, sing nyak matakon. Inggih semeton titiang sareng sami, sampunang nuutin bikasné I Blenjo nggih. Yén suba sing bisa, da ngaku-ngaku bisa. Matakon ajak anak ané bisa. Ngiring puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih punika wau pinaka pamilet nomor 26. Sané mangkin tincapang titiang majeng ring pamilet sané molihang nomor tampil 27 utawi 2. Majeng ring pamilet yéning sampun sayaga inggih durusang medal. Ih, padamiak sajan. Jegég-jegég sajan Ibu riki, nah. Pastika sampun uli semengan mabayas ka salon, nggih. Semeton, sadurung titiang ngawit, titiang mapantun dumun, nggih. Ngiring mapasar Kumbasari, meli raka-raka lan jati cali. Ngiring ngajegang seni budaya Bali, malarapan antuk musik kota. Om Swastiastu. Ah, sampun titiang pacang masatua sané mamundur I Tukang Pantun. Pirengang nggih? Ada katuturan satua, I Tukang Pantun. Kacarita, di pasisi Bangin Soang ada tuna mondok idiané, anak tuna ento tusing ngelah nyet-nyet, madan I Aget. Geginané lemah peteng tuah maboros tekén mamaca. Lemahné maboros ka alasé, petengné ia negakin jumput. Sedek peteng, galang bulan luung pesan. Tuh, ia nyemak tekén pancingné, ngelaut ka tengah pasir, lah. Pih, ulangun pesan petengé I Aget, nepukin ombaké kasungarin baan I Bulan. Tuh, ia I Aget sambilang magending-gending. Juru pencar, juru pencar, jalan jani mencar ngejuk. Nah, disubané ditu, pancingé jangina bebanan laut. Tusing makelo, marasa adané ngedeté, tingting pancingé, sing ja bé ané bakal tuah, kepek ngedet di pancingé. Laut pang ento entunganga ka pasir. Jani kanti ping telu, ping pat, tingting pancingé tuah kang dogé angkat. Ditu ia I Aget getep pesan kenehné, laut ia makeneh mekesik-mekos. Tuh ia sambilanga mamimit. Kéné pamimitané. Béh, dados éwér pesan Ida Betara kén déwék titiangé. Napiké iwang titiangé? Napiké titiang tuna bakti ring Ida Betara? Sesubané ia tongos ané lén ento, pancingé koné buin pulakna. Lan makiré galang kangin, tusing masih ada béné mangkin. Ditu nyumingkinang ngedetang kenehné I Aget, laut ia makeneh mulih. Mara ia majalan mulih. Rasa saget ada né mangkin, ditu lantas tingtinga pancing. Yén kéné gén luh, lakar ada dogén batukané, nawang ulian batukané déwéké. Mula batukané ento celepang ka kantongé, tur ia malipetang mulih. Disubané ia di pondokné, batukané ento kecelakin paoné. Semeton, kacerita mangkin, buin mani, semengan pesan ia suba nyemak teteh-tetehné maboros, malaut, mara peteng ia mara mulih. Uli joh suba tingalina, ada sémbil uli pondokné. Tingalina anak bajang répot ngaé dedaaran nasi. Ditu ia jaga ngénggalang nyagjag ka paoné. Jeg tengkejut ia jaga. Nah, anaké ento tusing buin ada ditu. Ditu ia jaga laut mabaan. Nah, semeton, gelisang satua. Buin mani semengan marasa déwékné jaga ada nak luh. Dingeha munyi anak luh samah-samah. Kéné munyiné. Beli, beli, bangun ja beli. Suba tengai. Suryané suba ngejengit beli. Pih, jeg kapupungan ia bangun, mara ia bangun, tengkejut buin ia, rauh tusing tepukina ada nyén-nyén. Tuh, lantas ia jaga makeneh ngintip, apang tawang sujatiné, anaké luh, apaké manusa. Ditu ia jaga nyemak tangané, laut pesu. Nanging sing ja ia lantas ka alasé, malaut ia nglingkung di samping pondokné. Uli ditu ia ngintip, nyongkok di samping pondokné. Tusing ngetelu ia nongos ditu. Jeg tengkejut buin ia jaga. Nepukin batukané magantung ento pesu andus. Nyansan ngedénang andus ento, nyansan mapunta manusa. Disubané mapunta manusa, nyansan ngenyek ento dadi anak luh jegég kadi. Nah, semeton, uning nika artis Jepang. Miyabi nika. Oké, kan ampun jegég semeton. Lantas anaké ento macelep ka jagadé. Uli ditu lantas ia jaga ngénggalang nyagjag ka paoné, jemaka batukané ento tur kecak-cakin kanti gedeg pesan buka. Tuh lantas anak luh ento tuara ja buin nyidayang macelep ka batukané. Tuh lantas ia jaga maakin anak luh ento. Jero-jero anak istri lintang mulih. Jero-jero anak istri, sapa sira ké déwék ragané? Saking napi luwihné? Napi jero mriki ka pondok tiangé yén dados tiang mriki? Ningeh jaga matakon buka kéto, anaké luh ento lantas nyautin. Suksma pesan titiang, sawireh sida titiang, titiang kawastu olih Ida. Sangkaning titiang prasana ten patut. Aduh, aduh, titiang titiang. Ada pesan bani kelemahan. Nih, sangkaning segarané ento pinaka. Nah, jani bareng-bareng ajak tiang mukonin kauripan. Pih, ningeh munyi anak luh ento buka kéto. Ia lega pesan tené. Uli hotel. Lantas anak telu jeg lekeh. Adi bajang, beli guna. Jani mai medal jaka wayah, di. Semeton, uning dong medal jaka wayah. Oh, suba sautina sareng semetoné, adi nganten, adi nganten, beli suba sing tahan, adi. Ditu lantas anaké nganten. Uli sasukan ia nglaksanayang, di sayang-sayang ugihan, tur sakti mawisésa. Kapireng olih Ida Anaké Agung, ditu anak Ida Anaké Agung ngutus patih Idané ngenikayang anaké ia agetin. Sawiréh kurenan né agetin kaliwat jegég. Sakéwala tusing dadi aturanga tekén I Aget. Sawiréh ia tresna pesan makurenan. Lantas duah mérang kayun Ida Anaké Agung, I Aget kakiatin. Béh, apa kadén ramén siapné? Ida Anaké Agung kasok tur ngempesin séda. Sesédan Ida Anaké Agung, I Aget lantas adepanga agung di désa ento. Ah, cerik-cerik mejang-mejang. Amonto yén mémé malu masatua, yén alih mémé tetuekan satua mémé sané wau, kaping siki, cening tusing dadi lelarang ané madan loba tur momo. Kaping kalih, cening tusing dadi nyapa kadi aku di jagaté. Ada kecaping sastra maosang, alah aluh, alah tinemu, ayu pinati, ayu pinatih. Terus nangis. Yéning becik laksanané, becik pacang katiponin. Yéning kaon laksanané, kaon pacang katiponin. Nah, amonto yén mémé masatua. Oh, to, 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 tingalin ada buah ngeling buah. Satua bawak suba suud. Badung Mangupura, kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om. Nah, jani mémé kaléng-kaléng malu mulih ka resepsiné ya. Dadah malu, dadah. Inggih punika wau pamilet nomor 21 sané mangkin lanturang titiang antuk ring pamilet nomor 28. Yéning sampun sayaga, inggih durus medal. Ngiring masatua, ngiring masatua, ngiring masatua, masatua basa Bali. Ngiring ka pura ngaturang bakti, sampunang lali ngaturang canang tali. Ngiring lestariang seni budaya Bali, malarapan antuk masatua Bali. Om Swastiastu. Mémé Déwa Ratu, jegég lan bagus pisan pamiarsa titiangé. Sampun siaga niki mirengin titiang masatua? Inggih, sané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda Ijo Kacunduk Ratun Segara. Ida Hyang Widi mangkin. Dunggi, dunggi, sampun akéh madaging empat ulam. Kanti dunggi temu raris kagenahang irika ring jukungan. Sang Hyang Surya sayan ngendukin majiri sanja pawitra. I Jongé gelis nyalanin jukungan jagi mulihang. Sinah pianak lan uranané sampun nyantosang. Jukungané terus majalan dadi gepinné I Jongé kadi rasa ngoyong. Ngedugan tangkahné bejat. Tur palingalan tusing makedipan ningalin naga ané ada di arepipun. Toyané malisar, idih toyané akéh. Tur ring tengah toyané mijil ulam mawarna selem. Paningal ulam punika panak ngendih sakadi api sané sida munin jukungané I Jongé. I Jongé jeg prajani ngekor ngejel bebuyutan sing kodaban tanang jijeh atinipun. Kéné ya koné I Jongé koné. Ini Déwa Agung, ini semua titiang lakar ngamati-mati. Tusing titiang lakar ngejang kalipatang mulia. Sinah jani, I Jongé tusing lakar ngejang kalipatang mulia. Jeg prajani ya I Jongé inget tekén pianak lan kurenan. Ulam sané agung punika panampekin jukungané I Jongé. Jeg prajani ya I Jongé ngenehang déwék. Ulam sané agung punika nénten ja nglengkalang, nanging ulam punika masuara sakadi manusa. Eh, cai Jongé, amonto gelah suba ngemaang cai tikenan, nanging cai tusing masih ngerti apa isin tikenan kotoné. Nah, né jani apang cai pedas nawang, né gelah mula ané ngelahin segara niki. Yén cai lakar ngalih amonto, misadia lakar bahagia. Sakéwala ingetang, da cai pati loba, ebih pisan dak cai bagi pisan abdi. Duh, yén nu masisip mara dadi. Lénan tentu. Cai apang setata musa bireng segara. Apang tusing cemer ulian parilasan cai ngajeng nyaman-nyaman cai. Yén sida baan cai ngisinin pikeneh manirané, ditu cai ngajak nyaman-nyaman cainé, tusing lakar kapegatin amegan uwing. I Jongé nyakupang limanyané matur suksma matur. Nah, jani kema suba cai mulih. Sakéwala ingetang, undukné da olah tekén anak. Kacerita sedeng ya I Jongé panglima. Sambil ngeluntus mara ya ngetolihang. Ulam sané agung punika sampun ilang. Ih, lega pesan kenehné I Jongé. Laut ya gelis. danané Ida. Kacaritayang tamu, disampun juga malih ngrapeh ring sisi jalan. Mula tanya I Congé lan pianakné ngénggalang ngambil ulam-ulam sané sampun kapisan. Disampun puput, I Congé miwah kurenané lan pianakipun majalan mulih. Ring selantang jalan, I Congé ngenehang unduk sané katiba ring déwékipun. Lan unduké ento tusing lakar orahina tekén anaké. Yadiastun marep kurenan lan pianakipun. Kacaritané mangkin, buin manjing I Congé buin nyukur luas ka tengahing segara. Ring tengahing segara, I Congé buin nyukur tekén pabesen Eka Agung. Laut ia nguéhin para bendungané, mangda tetep ngupapira segarané, mangda tetep asri, tur tusing cemar tiang aglasan I Congé ngajak para bendungané. Miwah I Bendéga lan I Congé tetep ngrastiti ring Ida Betara sané malinggih ring segarané punika. Uli sakadi ento, I Congé ngajak para bendéga ring Désa Nyarian tusing taén asang kapegatin amonto. Inggih semeton titiang sareng sami, yén cutet tiang satua titiang inggih punika, iraga dados jadma nénten dados momo angkarin. Iraga mangda tetep asah asih asuh. Iraga nénten dados nyemarin segarané. Minakadi iraga utang lelu ngawang-ngawang sané sida ngaénang segarané punika jemet. Santukan segara punika campuhan urip sarwa prani sané sida ngamertani kramané sami. Yéh, ada tuak, ada kuud, satua bawak suba suud. Jukut kakung masama-sama kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, punika.